Finally, हम लोग ने नया बस्ती में आके हम लोग इधर पे जंगल जंगल था, सब सफा कर लिया। Sabi, bhal ase. Sabi, etu jharu bi lagaise. Aro age te toh bishi jungle thakise. Sabi. Etu ase, koile, etu ase almond tree. Etu thanda dibole ase. Etu alu ghas. Sabi. Aro etu bi aam ghas, etu bi aam ghas, etu bi aam ghas. Etu bi, etu ulai ase. Lechu. Sabi, lechu. Etu bi moikhan ke thanda dibole ase. Papaya tree etu, papaya tree. Ama para bishi ki ki ani kena na. Etu ase papaya. Sabi. Ulai ase. Moi ekbar bosti jawole time te khaise na. Uta ase etu toh papaya tree. Aro etu chipkol ase. Etu motor on kuri kena ase. Sabi. Etu motor sabi na. Etu yate bi bishi moi dikhai ase. Yate bishi jungle jungle thakise. Hoile bi moikhan para sob clean kuri dise aro aji toh round up aro sabi moikhan la naya bosti, etu bhendi la na tree. Oh wow, ulai ase toh. Maybe thik nai. Khabole time nohoi. Khabole time nohoi. Aro etu sabi na, full clean kuri dise. Ekbar letera thakila, aro aji letera nai la, kila bhal ase sabi na. Sob clean. Etu moikhan la naya bosti la na view ase. Etu sabi, full view. Etu moi uthi kena apni khan ke dikhabo. Etu baba pra, ute pra na, matha pra uthai kena anise, moi bi matha pra uthai kena, etu khan bi sabi, matha pra uthai kena anise. Etu ase moikhan la tamul bagan. Aji sob te Roundup aro diesel mix kuri kena lagai dise. Tamul khan te toh laga nai. Sabi. Sabi. Tu bamboo khan rakhe. Bamboo khan ulai kena na. Bishi thanda ase, niche nami jao. Aya. Bishi thanda ase. Moi ete uthi kena dikhabo. Apni khan bi moi la bhal sabi de. Sabi. Cedar bi sabi. Yate bi ekta lagai kena ase. Bhal. Etu ase moi la mami la flower. Etu ase, etu flower la naam toh rose ase, rose flower. Apni khan ghor te etu tamul bagan te jabo. Sal te dui bar ulai. Aro khai bi dui bar khai. Aro aam ghas. Etu moi la baba pra ani kena na. Sorry. To friends, aji karne video to iman hi. Etiya moi khan bhat khai kena Dimapur le jai jabo. Moi khan etiya bhat khai lobo. Bhat banai lobo. Pray kori lobo de. Shuru koro. Etu Komol Ghat la fish ase, hoilebi etu matha ase, etu tai la pooch ase. First bite. Etu la under te sabi. Etu ase. Anda. Bas, ha? Etu mas khan toh rati sai kena khai na. Etu.